Um hvað fjallar þetta samtal? Undirtitill er raunar fáein drýli í vingarði drottins og kannski svona vísa til þess að ég á svona rætur býsna djúpt í fortíðinni. Þetta er sveitamaður í mér og hérna og vísa kannski líka til þess að þetta eru svo sem gömul sannindi sem að er að fjalla En mér mikið mun að koma þessu sístæða erindi til þeirra sem eru hér og nú. Og þetta svona kannski mín aðferð bara til þess að taka fólk tali og hérna best náttúrulega var það sem að ég að fjallum getur vatið fólk til umhugsunar og frekar í samræðina. Og kannski er fyrsta skrefið að maður svona lítið eigin barm og hugsi málin sjálfur. Þannig að þetta er bók sem er á að kannski íta svolítið við fólki og hvetja til sjálfskoðunar og samfélagsskoðunar. Ég vona það, þetta er líka svona kannski bara byggja á mínum pælingum, minni reynslu og mínu samtali við fólk, mínu starfi og hérna og náttúrulega að ég komið þessu á blað er kannski fyrst og næst að kenna það að þakka því að ég fór í öllu til leyfi og ég notaði þess aðferð svolítið til þess að hvíla mig frá verkefni sem ég var að vinna að taka saman bæði gamalt og nýtt og hérna og svo fekk ég svona hvatningu frá mínum albesta gagnrýnanda konunni minni að það hefði kannski fleiri gaman að skoða þetta og svo tók hún Edda mjög glaðlega í þetta allt saman og svo er ekki aftur snúið. Nei. Nokkar að spyrja þig, þú kemur svolítið mikið inn á sorg og missi í bókinni og á bókarkápunni þá er talað það segir á einum stað dauði og sorg, getur kímni hjálpað? Hvernig svararðu þessu? Já, ég á því, en til þess að hún getur hjálpað þá þarf að hafa myndast fullkomið traust að maður er ekki að bera gamanmál inn í aðstæður sem að eru óstemtilegar og enginn hefur valið sér á þess að fá leyfi til þess eiginlega og þá getur kímnin eiginlega bæði brotið sársaukans og hún getur líka svona hleyftað birtu og hún er kannski svona þetta er svo barni sem að grætur það hverfur frá og tekur til við leikin eins er okkur kannski eiginlegt að þurfa svolítið að hverfa frá og það er ekki flótti, það er bara svona maður eiginlega það er augnablik slét til þess að geta aftur eiginlega tekið vindin í fangið. Annar kafli í bókinni fjallar um helgisiði og um gildi þeirra og stöðu þeirra og þú skrifar meðal annars í helgisiðnum leitum við merkingar. Það er eitt af auðkennum mennskunar að vilja fá svör við tilvistarspurningum og það er óháð því uppeldi sem við höfum fengið og félagsmótin. Getur skýrt þetta eins nánar? Hvernig helgisiðnir tengjast þessu og hvernig þeir tengjast kannski hugguninni? Þeir sko, hann orði varfið það að því maður nú blessunilega laus við það að þurfa að mæla trúna í fólki en sumir segja ég trú ekki að ég er trúlítill að ég hef ekki ræktað trúna en maður finnur að við eigum þennan arf okkar og sem er fólkin í siðnum og siðurinn hjálpar og sérstaklega þegar stoðið tilverunar riða til falls að þá finnur maður svona eiginlega ákveði öryggi í þessu atferli sem að er marg reynd aldir og hefur skilað sér frá kynni til kynns og hérna bara andblærin þó að fólk sé kannski ekki gera ekki mikið úr trúsinni vekur þetta öryggi og líka að siðurinn svona
Það er ekki bara að hann komi reyðu og óreyðu, heldur bendir hann líka oft fólki sem ekki sér framfyrir tærnar á sér í rétta átt, sko. Já. Hvernig að beinir sorginni og náttúrulega eiginlega fyrir þann sem að leitar huggunar í trúnni, þá má segja í helgisinnu þá sér lyft skör tjaldsinn sem stílur að heiman að tvo. Það er svolítið að horfa út fyrir þessi takmark. Já. Þetta er svo Hallgrímur talar gegnum Jesú helga stjarta. Ein spurning að lokum. Nú er aðventan gengin í garð og þú kemur svolítið inn á jólin og sorgina. Í lokakafla bókarinnar sem hefur mjög skemmtilega yfirskrift, það er glergól hjá Guði. Segðu okkur aðeins frá þessu. Þetta hefur nú bara kveitjana þessu er eiginlega frásögn leikskólakennara. Það sagði mér af barni sem hafði misst ömmu sína. Hún verði það að hún var eitthvað döpur og gekk til hennar og eins og góðu leikskólakennari gerði gaf sér tíma til þess að vera hjá henn og tók svona eiga trúnaðar samtal og orðaskiptin voru eitthvað þá að veru að hún þurfti ekki að vera óttaslegin því að amma veri hjá Guði, sko, ef ég man rétt. Og hérna, og þá hafði barnið sagt að hún var hrædd að vera hjá Guði og skýringin var að hún var svo loftrædd og hann var svo hátt uppi. Og þá kom einhver ungu drengur sem að heyrði á tal þeirra, kannski upprennandi prestur, ég veit ekki, eða læknir eða hjúkrunarfræðingur, og sagði það er glerhjól, þú þarft ekki að vera hrædd að vera svona hátt uppi hjá Guði þegar það er glergól hjá Guði. Þannig er nú oft að börnin svona koma með það sem að döða best. Jólin reynast mörgum syrgjendum erfið. Já, ég kem nú aðeins inn á það svona og það kannski bara er mín reynsla, sko, að ef maður er að takast á við eitthvað sem að maður er kvíðbúa fyrir, að þá er nú einhvern veginn alltaf farsælast ef maður getur svona dregið það svolítið nær sér, heldur en að taka til fótanna. Og ég er svolítið að fjalla það aðventan sé kannski svolítið kjörinn tími til þess að undirbúa jólin áður en jólin koma. Og dvelja þá kannski líka svolítið við það sem áður vakti gleði en er orsök þess að ég finn svona til því að það er mist. Og þetta vitna í unga konu sem sagði sem tók ákvörðuna þannig börnunum sem að hafa manninn sinn látin með bara með því að hafa myndin á hún og kveikja á kertaljósi og þegar það voru föndra og undirbúa jólin að tala um hann og þannig var þann einhvern veginn þáttakandi og það hjálpaði þeim til þess að halda jól. Þakka fyrir þetta og til hamingju með bókina. Þakka fyrir þetta.